Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 28 September 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka, president omenyera ufulu anthu osauka, ndipo iyeyunso ndi president wa bungwe lawo lotchedwa Malawi First. Lero presidentiyu wayankhula zotere, tamverani. Eyi, nanenso ndingoyambapo kuyimba apa chifukwa ndaona kuti m'Malawi muno kuti munthu upeze msanga ndalama, makamaka kuchokera kwa andale, ndiye uzingoyimba. Oyimba akugudwa koopsa kutero. Koma festival ayambika ku MCP. Last week anali ndi festival ku Karonga, ku Mzuzu. Wiki ino akulowanso ndi festival yawo mu Dowa. Ndiye nanenso ndingoyamba kuyimba chifukwa nanenso luso loyimbali, ee, Mulungu anandigayiratu. Politicians in Malawi, they are all thieves and liars. They are good people, especially when they want to vote. When they want to vote, they become good people, but when you vote for them, they become liars. Politicians. Kuzakazaka unyolo tukumeneko. Eh, nyimbo imene akaimvera, eh, ndigudwatu, ndigudwa, ndigudwa wagaezi. Ku Malawi, ine ku Malawi ndi dziko lokoma kwambiri, ndipo chonde Mulungu, ngati muti mudzatese maiko, ili lokhali muzalisiye. Ili ndi dziko lokoma kwambiri limene andale ache onse amene tikaona ngati ndi abwino pakali pano asanduka untouchable. Ndi anthu amene akunama kopsa, ndi anthu omvetsa chisoni. Mmene timavota, timanena kuti tikumuvotera mbusa ndi cholinga kuti ameneyi amapemphera ndipo adzapulumutsa dziko, koma eyi, zochitachita zache ndi ubusa zosiyana. Eno tangoganizani kuunga kujako ku United Nations General Assembly, kumene kuja kunali proposal last week iyo yonena kuti nkhondo ya ku Israeli yafikapo ndipo pakuyenera kunena kuti maiko avote against the continuance of this war. Komano apezeka kuti Amalawi kuzera kwa President Chakwera ndi dziko lokhalo la ku Africa limene linavotera kunena kuti nkhondo izipitirira. Ndipo ndinali ndi mantha ndi chidwi chofuna kumvesesa kuti koma ndizoona kapena sizoona kuti munthu opemphera azikanena kuti nkhondo izikapitirira. Ndikamaona pa TV, pa BBC, pa CNN, mmene anthu akuvutikira ku Israeli, Lebanoni, Palestina, mmene anthu akufera kumenekoko, anthu, ana, azimayi, azigogo, mmene anthu akuvutikira, ndikumakanena kuti ati munthu wina achi wa dziko la Malawi zatengenso ngati uyu opempha, alibe china chilichonse chimene amakhalira kumenekoko siku ndi siku, chimene akukhalira kuungako ndi kupempha basi, kumampempha mgogo wokula kwambiri, munthu wokalamba, president wa dziko lina, kumampempha makobiri. Ndipo ndizopangisa manyazi kunena kuti dziko lathu lili ndi atsogoleri mitu yawo siyenda bwino, opempha, kumakapempha kuunga, koma kuwauza kuti tavoterani kuti nkhondo iyime, iwo ndikukanena kuti ayi, ife tikufuna kuti nkhondo izipitirira. Ndipo kumamva chisoni kuti munthu amene akuvoterayo kuti nkhondo izipitirira, kaziko kache ndi kakang'onong'ono, oti munomo munangoti maiko onse amene akumenyanawo, amene akumenyedwawo nawo anati aluse kuti akabwezere, dziko lobwezeredwalo ndikukhala Malawi. Muno nkhondo tisingatenge tolo 3 hours. Amene akumenyana ajawo, maiko awo ndi maiko akuluakulu, mwina Malawi kuyendamo ka 12 kupita ku Nsanje, kukafika ku Chitipa ndikubwerera, mwina ka 27. Kuti ukalimalize zikolo, zikolo kupita province ina, kuchoka ku province ina kupita ku province ina, ndi ma millions of kilometers, ziko lalikulu, osakhala ka Malawi. Ndipo ku Malawi kunoko anthu timasewera ndi nkhondo. Nkhondo ndi yoopsa koopsa. Nkhondo, nkhondo siusewera nayo. Ndichifukwa cha akuluakulu amanena kuti nkhondo simanga muzi. Nkhondo tu ndi yoopsatu. And ku Malawi kuno we joke too much, timaona ngati nkhondo ndi chinthu choseweresa. Mukawafunse ma Burundi, mukawafunse ma Rwandese amene ali m'Malawi muno, muzicheza nawo paja. Anthu amene wachichewa akuchikwanisa bwino. Mwafunse amene aja kuti kwanuko zinali bwanji kuti president ndi president azikapanga ndithu chibwana ndikumakavotera kunena kuti ife tikufuna nkhondo izipitirira? Lero azungu tu ndi aja akuonesa imene inali testing, testing. Azungu amuonesa Chakwera kuti ife sitimapanga zachibwana, chifukwa maiko amene apita kumakapemphawo ndi amenenso asakukondwera ndi nkhondo ya ku Israeli. Ndiye lero tundu iwe paja umalankhula, anangokutulukiramo muholo mujamo, iwe kumangolankhula ndi azibale ako amene unachoka nawo kuno ku Malawi. Ndipo azibale ako tu analimo 7, mose munali empty yokhayokha, empty ya full. Kumalankhula ku General Assembly kujako, mkati muja mulibemo anthu. Ife tutaona mapresident mbuyomu, ambuyomu, amene amapita ku UNGA, amati akafika kumene kuja anthu amakhala ndi chidwi kuti amvesere what is happening in Malawi. Anthu kumaombera m'manja, kumapereka mamendulo, monga malemu Bingu wa Mutharika anazizimusa anthu kumene kujako mmene anachitira address UNGA, anthu kuyimba m'manja. Azungu kumachita kubwera ku Malawi kunoko, ena kumagona m'madzi kuti aonesese zimene akupanga Bingu wa Mutharika. Ndiye kunali mayi Joyce Banda. Joyce Banda, mzimayi wobadwa bwino, wokongola, akati akayima kumene kujako, akangolankhula, azungu m'manja la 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 la. Si inu che koma Chakwera aiyeyeyeyeye ndi purezidenti wonama koopsa, ndipo kutipangisa manyazi. Ndipo ngakhale maiko ndi mabungwe othandiza sangabwere kunotu. Mwina awa mukuwanamizira kuti ndalama ndi zanu, mukupanga chitukuko a Chinawa, mwina muatole omwewotu. Ndipo a China, ndikuthokozeni, mwasegula Amalawi m'maso kunena kuti misewu imene mukukonza mu Lilongwe si ya boma la Malawi, ndi aid. Ndipo mukuchita kuyika masiteji, mutayikamo zikwangwani zanu zolembedwa kuti "Aid from China". Chakwera delivers, Chakwera delivers. Anzanga ena amene ndimacheza nawo kale ku parliament, amene tsopano ndi anduna, amene ali analowano m'malo mwa anduna ena amene anali ngati Emperor Haile Selassie, amene anali ndi woopsa kwambiri, anali ndi mphamvu zambiri, lero anzanga onso nawonso ali ndi mphamvu zambiri, pakana kumaposita zokonzera misewu za maiko ena zikukonza tala kumeneko. Ndiye kumanama pa Facebook pawo anzangawo, kumanena kuti koma ku Malawi ndiye chitukuko chikuchitika. Siku la lero sungaanamize anthu. Siku la lero Amalawi anachangamuka. Ngakhale m'mizi muli ma Facebook, m'mizi muli ma internet, anthu akumazipeza zinthu zija, first hand information. Sungaanamize anthu. Ndipo ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti zisankho za 2025, musaone ngati anthu sakuziwa zimene zikuchitika. Anthu akudziwa china chilichonse. Koma inu zoona, president ndithu opemphera wa ku Assemblies of God, amene wapempheresa kwa zaka zambiri, kani you are a liar. Inu ndithu kumakavotera ndithu kuti nkhondo izipitirira. Do you know what it means? Do you know how much the suffering is in Israel? Do you know anthu akuzunzika kopsa kumene kujako? Anthu akufa, ana ang'ono ang'ono, nyumba zikubomulidwa kumene kujako. Inu ndithu, dziko la Malawi, dziko la azatenge opempha amene mulibe china chilichonse, ndalama zonso mukapempha mukuchita ndithu kumangoziba ndalamazo, kumazidya ndi azibale anu. Kuno ku Malawi kunoko pena paliponse pasokonekera. Even ku Farmers Union of Malawi, kumene alimi amadalirako, bungwe la alimi, kumene konso wina wogwira ntchito ku State House wabako ndalama zoopsa. Kumeneko akumanga nyumba zachensewu wa Mchinji uma upstairs. Mayina amene oti aulula posachedwa pompano. Mukapita ku polisi, kundiye ii, ku polisi ndiye anthu akuba koopsa, ndipo amene akugwira ntchito ya upolisi koma salemera, ameneyo ndi kape ndithu, amene wangofuna kuti asauke. Tikunena pano, mukapita olo pa BCA Hill, turn off yopita ku BCA, apolisi amachita kuyima pamene popo 4:30 mamawa. Minibus yonse yobwera kuchokera Mulanje, Thyolo, aliyense 5000, 5000, 5000, atolere from 4:30 pakana 7:30. Akati choncho, iwo ajanamizira kukayima ngati akupita amalo ena. Ndiye kuti ikamati 8 o'clock akubwerapo anzawo, ndiye anzawo samayimanso pa BCA poiya, amayima pa njanji. Atolere, atolere ma 5000, komanso tiopanda malisiti. Atolere, atolere, atolere. Ndipo anthu ama minibus pakale panopa akungotchuka kuti awo anali ndi maminibus kapena ali ndi maminibus, koma bizinesi akupangira apolisi. Atolere, atolere panjanja. Akachoka pamenepo, uyo achokaponso amene ajanamizire, uwo apeza ena ikamati 10 o'clock ali pa round about ya midima. Nawo amene aja atolere, azitolera ukunduku, ochoka ku Thyolo, ochoka ku Bangwe, atolere, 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 atolere. Kumadabwa kuti koma inu manyazi mulibe? Kodi m'Malawi muno mulidi IG? Zija zimanenedwa kuti pali wina wache ama ali ndi mphamvu kuposa IG uja, ndizoona eti? Chifukwa akanakhala kuti IG alipo, bwezi pano akumachita control zimene zizi. Lero ndija yachitika incident ku Zomba kwa 4 miles, munthu kuphedwa chifukwa chokuti amafuna ati 3000 wa minibus ampase wa polisi 3000. Apolisi angosanduka opempha kaye kaye. Mwezi uno ndalama zonse munatenga zili kuunga. Ndiyetu asavukatu apolisi wotu. Mukapita kwa Likangala, kumulanjeko kwa Mmora uko, kumene koko ndiye malole ogulisa, okagula chimanga kumabweresa kuti azipanga anthu mabizinesi mulimbulimu, muchiringa, muphalombe, muchitakalemu, onse a bizinesi ndiye akuvutika. Kungopeza truck iyo yanyamula matumba 500, ndiye kuti akunena kuti lina liliyonsenso 5000. Akulipirisa apolisi, asegulisa kumene koko MRA yawo kumene koko. Apolisi akumachita kumakanganirana kuti ndikufuna munditumize kwa Likangala transfer, ine ndatopa ndi mtawuni muno, ndikufuna kwa Likangala. Truck ija akumayilipirisa imeneja 500,000, 300,000, 250,000. Mmene liti lizichera kunjaku, kuti kunja kuzuwa lalowa, kapena mmene tizikwana 2 days, amakhala ali ndi 4 million, akungogula magalimoto awo apolisi to akwalikangala kumulanje. Mmalawi muno zafikapo tupena pake. Ukachoka ku Songwe uku kuti uzafike mukasungu, ndiye kuti iwe uberedwa makobiri koopsa, uberedwa makobiri. Zonsezi mukaziyang'ana, muona kuti anthu akusatira purezidenti wawo, mwanambu makembu purezidenti wawo, zimene akuchitazo nawonso akusatira zomwezo. Malawi anasokonekera, kusokonekera kwawo kwa kapena kungonena kuti chabwino, tiye tiziba, koma mankhwala muzipatala azikhalamo. Hayi ndithu, tiye tiziba, koma ana asukulu azikhala ndi sukulu zabwino. Ayi ndithu, pakali panopa ana aja akuperekabe ati khacha development fund. Akangopeza kuti mwanayo development fund alibe, akumubweza. Ndi ziko lomvetsa chisoni kwambiri, ziko la Malawi limene tinkaona ngati ndi la mkaka ndi uchi, koma ayi ndithu, andale ii, andale ndi anthu olankhulisa pambali, anthu amene kuteroko even olo a opposition ena amachita pretending ngati ndi abwinobwino. Ma opposition parties pano pa afika pokuti akukatenga usiku ndalama ku MCP. Mabwana awo kumaona ngati ife, kumaona ngati anthu andi abwinobwino, koma usiku akumapita ku MCP kumatenga ndalama. Masana mamawa ngati pano nde basi kumalemba mmaFacebook zonyoza MCP. Ndiye zisankhozo zimene mukufunazo, mukufuna kuti zisankho zakezo zizakhale bwanji? Osangolemba makalata kunena kuti inu simuzapanga nawo bwa, than kuti muzipusisa Amalawi. Basi zipani ndi zipani basi kumagulisana, kumapasana makobiri usiku, zipani ndi zipani. Musamale kwambiri, chifukwa siku lake ndi limodzi. Amalawi tizazuka, tizayaka, chifukwa tatopa nanu kwambiri, tatopa nanu. Politicians, they are all liars and thieves. Kuzakazaka unyolo. Ndakhalatu nthawi, abale, ndakhala nthawi. Kodi apolisi muliko? Ah? Ndakhala nthawi osatengedwa. The DC, mwana opya kwambiri. Ukosotu kunali kuyankhula kwa Bon Kalindo lero pa 28 September 2024. Paja mwini wake amati president wa anthu osauka komanso president wa bungwe lawo lotchedwa